Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pecinta ternak ayam Bima 75 dimanapun berada. Terima kasih kepada para sahabat yang telah mensupport dan mendukung di channel ini. Saya selalu berharap kepada kalian semuanya, mudah-mudahan kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat ya sahabat ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Selalu dimudahkan segala urusannya, dijauhkan balainya. Sukses selalu buat kalian semuanya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Baiklah sahabat, di video kali ini yang sangat singkat sekali, saya akan sedikit berbagi tips sahabat ya. Apabila ayam-ayam sahabat mengalami ngorok ya sahabat ya, mungkin karena faktor cuaca, terkena penyakit, bisa jadi ya sahabat ya, karena cuaca sekarang ini yang sangat tidak menentu ya sahabat ya, kadang panas, kadang dingin, kadang kemarau, kadang hujan sahabat ya. Saya akan sedikit berbagi tips sahabat ya. Apabila ayam sahabat mengalami penyakit yang ngorok sahabat ya, biasanya disebabkan oleh bakteri sahabat ya. Udah barang tentu jelas sahabat, kalau ayam-ayam sahabat ngorok itu bakteri, cenderung dengan bakteri ya sahabat ya, karena mungkin faktor dari kurang bersihnya kandang atau sirkulasi udara yang kurang, dan sinar matahari juga yang kurang pas ya sahabat ya dengan posisi kandangnya. Dan efek sampingnya terhadap ayam itu hilang nafsu makannya sahabat ya. Obatnya sangat simpel sekali sahabat ya, cara mencegahnya dan cara menanggulanginya sahabatnya sangat mudah sekali sebetulnya. Ini masih tentang ramuan-ramuan atau obat-obat tradisional sahabat ya, yang mana obat tersebut sangat mudah sekali didapat ya sahabat ya di sekitaran kita. Apabila ayam sahabat ngorok, cukup hanya dengan jeruk nipis sahabat ya. Jeruk nipis ini sangat cocok sekali sahabat ya untuk ayam yang mengalami atau ayam yang suka ngorok sahabat ya. Dan bisa sedikit dicampurkan dengan garam sahabat ya, sangat baik sekali jeruk nipis dan garam ini untuk penyakit yang dialami oleh ayam kampung khususnya ya. Dan cara penyajiannya atau pemberian pakannya, maksud saya bisa dicampurkan dengan pakannya sahabat ya, jeruk nipis. Cukup hanya 2 kali saja dalam 1 hari sahabat ya, pagi dan sore hari sahabat ya. Insya Allah dengan jeruk nipis dicampur garam sedikit sahabat ya, ngorok hilang dan nafsu makan juga bisa normal seperti sedia kala sahabat ya. Dan sahabat juga bisa menambahkan dalam pakannya dengan daun katuk ya sahabat ya, karena daun katuk ini bisa menambah nafsu makan sahabat ya. Setelah ayam ini sakit, jadi ayam ini harus mengalami proses pemulihan sahabat ya. Sahabat bisa menambahkan daun katuk sahabat ya. Daun katuk itu bisa direbus dulu atau setelah dicuci langsung juga dicampurkan ke dalam pakannya sahabat ya. Ini hanya sekedar tips saja dari saya sahabat ya, mudah-mudahan bermanfaat untuk para sahabat dimanapun berada, dan sahabat juga bisa menerapkannya, bisa membuatnya di tempat sahabat ya, di pekarangan. Dan alhamdulillah sahabat ya, saya mencobanya sedikit demi sedikit ada perubahan ya sahabat ya, ketika ayam saya terkena penyakit, baik itu
penyakit yang saya sebutkan di awal video tadi ya, penyakit ayam yang suka kena ngorok ya sahabat ya, atau matanya sering berair, atau beraknya atau kotorannya yang mencret. Banyak sekali sahabat ya ramuan-ramuan atau racikan-racikan dari bahan-bahan alami yang berada di sekitaran kita ya sahabat ya. Dan sahabat juga jangan lupa untuk selalu membersihkan kandangnya ya sahabat ya, merawatnya dengan lebih baik lagi agar ayam ini bisa tumbuh dengan lebih baik lagi. Kita bersihkan tempat umbarannya sahabat ya, karena di sini saya merawat ayam cenderung ke tradisional sahabat ya. Namun tidak ada salahnya sahabat dimanapun berada, khususnya pemula ya sahabat ya, itu boleh-boleh saja dengan cara umbaran maupun semi umbaran ya sahabat ya. Namun menurut saya, karena saya masih pemula sahabat ya, saya merawat ayam kampung ini cenderung dengan tradisional ya. Saya umbar seperti yang sahabat lihat ini ya. Yang penting kita kasih pakan yang tepat ya sahabat ya, harus mengandung vitamin ya sahabat ya, dan karbohidratnya, dan masih banyak yang lainnya sahabat ya, pakan-pakan khususnya pakan alternatif, pakan alami atau limbah rumahan ya sahabat ya, yang membuat pertumbuhan ayam lebih optimal lagi. Sahabat juga tidak ada salahnya untuk mencampurkan pakan yang sudah tersedia di toko-toko ya sahabat ya. Saya tidak bisa menyebutkan merek-mereknya, dan tidak ada salahnya untuk kasih vitamin 2 atau 3 kali dalam seminggu ya sahabat ya, tergantung kita lihat sikonnya saja dan usia ayam setelah berapa baru kita kasih vitamin sahabat ya. Baiklah sahabat, nanti di video berikutnya kita akan bahas tentang perawatan ayam apabila ayam kita terkena penyakit. Karena ini kebetulan musim hujan sahabat ya, banyak sekali yang dialami oleh ayam apabila cuaca dalam keadaan tidak stabil sahabat ya. Terkadang panas, terkadang musim hujan juga. Sekali lagi saya mengucapkan banyak terima kasih kepada para sahabat dimanapun berada yang telah mensupport dan mendukung di channel ini sahabat ya. Mudah-mudahan kebaikan kalian semuanya diberikan tambah diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berlipat ganda sahabat ya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sekali lagi saya mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.